Mae Medrwn Môn yn hynod falch oedd wedi gallu gosod pwyntiau gwefru yn y 5 cymuned trwy Cynllun SAP Môn. Mae'n bwysig iawn pan da ni'n trio cyrraedd targedau net zero erbyn 2030 a hefyd bod y gallu yna gan bobl sydd yn weld â ni a pobl leol i bweru eu ceir trydan drwy yr cybiau cymunedol. Da ni wedi bod yn ffitio unedau sy'n gallu acceptio just standard contactless debit cards neu credit cards. O'r pwynt gyd yma, maen nhw yn llefydd fel community cafes neu community car parks. Maen nhw gyd yn cael eu connectio efo community groups, so mae arian, mae'r pwynt yn ddyddio yn mynd yn ôl i'r cymuned. Mae cael pwynt gwefru yn Bryn Gwran yn dipyn bach yn ironic yn dydi. Oedden ni y pentra dwytha ar yr A5 yn Ynys Môn i gael trydan. Mae'r ffaith bod yr pwyntiau gwefru yn y cymunedau yma wedi galluogi llawer o prosiectau eraill ddigwydd, sef Cynllun Tro da Medrwn Môn. Mae gynnon ni gar trydan, neu fan dylwn ni ddeud, a da ni'n defnyddio honno ar gyfer yn Cynllun Tro da ni. They're vital for people in our community who need to access appointments to doctor surgeries, dentists, go out and get the shopping, to get the prescriptions, or just to meet people socially. Being able to provide electric vehicles and electric charging points in our communities is one of those big priorities. Ac mi fydd hynna o fydd i'r dyfodol wrth gwrs pan fydd ceir trydan yn dod yn fwy poblogaidd a mwy o bobl yn defnyddio gobeithio y pwynt gwefru yma yn Bryn Gwran.